Pharsala Ipft Khwai West Division ni bwkhaktai Kasam MLA eba Poddobil block ni BSC chairman Prasanta Deburmani tongthainogo kaisa Lamsokha panda songkajaka o pandawa CPIM party Yakarui Ipft ni Bana romphaiga 29 Nukhungni 69Voters borokno bodoli Bana yafarai Lamsokha harka Poddobil block ni BSC chairman Prasanta Deburma bini logibo tongo Khwai West Division ni Ipft party ni achokphang Samuel Deburma IWFT ni president secretary no khobui kubuni adongrok Kasam MLA Prasanta Deburma Shaka 14 July 2023 Ipft Khwai West Division Committee ni bwkhaktai Salka Belchora Saltang Belchora o kaini kaitham village committee ni lukurok Kodongma sal romoi CPIM party khlai tongo tei TRIPURA motha party khlai tongo borok sak baithak musungmani bisingtuino phasalo 23 Nukhungni 69Voters Ipft ni Bana romphaiga tei borokno Lamsokha harka hini saka Kasam MLA Prasanta Deburma তিনি 14 জুলাই 2023 পার্টি আইপিএফটি খোয়াই ওয়েস্ট ডিভিশন কমিটি নিবিসিংতে কয়েকটা পূর্ব বেলছড়া পশ্চিম বেলছড়া ও কয়েকটা ভিলেজ কমিটি নি যারা দীর্ঘদিন সিপিএম খাই দংনায় এবং ত্রিপুরা মথা খাই দংনায় তিনি স্বইচ্ছায় বরক 23 ফ্যামিলিनि 69 ভোটার पार्टी आईपीएफटी नि बाना रमै जों बायबाक्सा त्रिपुरालेण्ड नि चबाओ सामिलुं फाइका ओ जागाओ जों बरकनो लामसोगो कारण दीर्घदिन चिनि बररक त्रिपुरासारक शोषित वंचित लांछित तंगमानि हईते একটা মুক্তি মান্নানি বাগে স্টেটহুড পূর্ণাঙ্গ রাজ্য পৃথক ত্রিপুরালেণ্ড এডিসি এরিয়ানো ইনভেস্ট খাই যে ডিমান্ড আরও ফানবক চিনানি বাগে বরক ফাইমাবাय जों तंथगो ते बरकनो जों लामसोगै नाहारो अमहाय खलायाखै तिनिनि प्रोग्रामो मानजाखाथिनि खवाइ वेस्ट डिविजन कमिटी आईपीएफटी प्रेसिडेंट सेक्रेटारि ते आईडब्ल्यूएफटी प्रेसिडेंट सेक्रेटारि सह सिनि विभागीयनि नेतारक अंचलनि नेतारक तिनि तंबायो ते तिनि जे ओ 23 फेमिलिनि 69 भोटार फाइनाय रकनो जों कयनानि मुसंगो चुंबाय बाक्सा सामुं फाइनानि बागै एवं 12.5 লক্ষ ত্রিপুরাসাरनि थिनांनो वानसुक थानी लगिसं काहामंनानि बागै बरकनो जों कयो ते लामसोगो अमहायके सारा त्रिपुरा बेपी प्रत्येक दिन सालब्रम कुनाय कुनाय प्रत्येक दिन सीपीएम त्रिपुरा मथा याकारि आईपीएफटी फाइनाय रकनो आपनि सं मीडियानि बिसिंति नुबैनो दंना अमहायकेनो दिनै चिनियरबो कायसा जयनिं प्रोग्राम दालायनो हामबाय जतननो लामसोगो।